Casarme pronto e quitarme deste mundo. Ya está grabando. Creo que sí. Va. Puxeche o nome de túa nai. Rubén. Lelo. Pero, hostia. Que non me... Ah, sí. Pero se eu son unha chapona, como vou ter un coeficiente intelectual de 75? Eres a tonta, pon voz de tonta. Hola. Sí. Hola, soy tonta. Ángela, tengo 21 y mi mente 5. Tengo un coeficiente intelectual de 75. Pero eso que é un chino? Va. Ai, Dios, pero que É brasileiro, tú dilo brasileiro. Oi. O meu nome é Xulia. María Xúlia. Pero eso parece... A María Xúlia. Sou do Brasil e tenho vontade de divertir e encontrar o amor. Hola, Aline, que ben o fas. Que ben o fas. A quen lle toca? Hijo. Vamos pa allá. Hai que facer copias, eh. Sí. Que mamá? Que che parecen as hembras? A ver, así leira tan fulgente. Sí, a brasileira. Esa xente... Ai, cuidado que dixen, que te vas. Que é un fuguete. Esa xente non é de fiar. Nunca te Baja eso. Brasileira, sí, estás cavando. Sí, ya empezamos bien. Eu pensei que me iba. Xa solo quedan dúas, que che parece? E botou a brasileira que quería un foguete. A brasileira Tenme que dixer a min. E botou a brasileira. A ver, calade. É unha... Pi. E a segunda é máis tonta que a nai que te pariu. Que É máis tonta que a nai que te pariu. Estás chamando parva ela misma logo. Se a ti estás... Veña, os dous. Pero va, Imagínate, cerramos esto. Veña, grábate un cacho que xa me... Joder. Emilio, É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. verdade. É verdade.